treuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku? Si dipeugah brat, mana dah baca surat nyan. Lôn baca saboh banyak treuk, meurumpok pantôn saboh treuk, anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain si. Mubu hai tapajoh di baca surat nyan mak. Di akhé surat meurumpok pantôn saboh untak malam nyoe mata teuingat. Burung enggang terbangnya malam jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu si. Nyan akhé pantôn mak. Sampai trok 3 thôn mantong teuingat. Peuet boh jok surat lam aneuk inong, saboh lôn teujeuet balah, kareuna lôn han jeuet meupantôn. Lôn balah pantôn saboh bèk hana mangat, lôn peupantôn rokok kretek merek Isamsu. Kasihlah satu kucuba rasa. Kalau adek cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba si ôn hemat antak malam nyoe mantong kuubah lantai pai rumoh. Nyang keudum cewek jameun kamoe. Hana saban lagèe cewek jinoe. Meucewek jinoe hanya ngon HP. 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 Boh meunoe lôn keuneuk meudroe mak. Neubeudôh neujak Banda Aceh, neujak bloe HP saboh yum 5 juta atawa 3 juta mak. Bak neupeuduek ateueh meja dimat lé aneuk reuloh na bungéh neuh mak. Bungéh teuk 3 juta yum HP mat-mat lé aneuk miet, bungéh teuk 3 juta cukôp meuhai mak. Dimat HP lé aneuk reuloh HP mak, bungéh neuh. Nyang lôn keuneuk tanyong bak droe, reuloh aneuk kareuna HP na bungéh neuh? Hana. Tapi meunyoe reuloh HP buet aneuk-aneuk neupoh, reuloh aneuk kareuna HP meusidroe hana ureueng bungéh. Maka HP mak peunteng donya akhirat. HP peunteng. Malam tuan dakwah di Caleu, thôn nyang ka lheueh baroe jih mak pernah tuan peugah lam dakwah, jameun SMS saboh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Pantai Labu. Saat ini jenazah beliau dari Pantai Labu menuju Medan, insya Allah jam 1 malam jenazah beliau sampai ke Pantai Labu. Lôn tuan bri thèe pengumuman lam dakwah mak, ureueng inong bak geudeungoe pengumuman nyan bra-bru beudôh. Lhèe droe ureueng inong sampéng podium geuklik mak rayeuk that-that. Rupanya ureueng inong nyan geubeuet bak Abu Panton dan geupeunikah lam Abu Panton. Geubeurangkat dua ngon lakoe mak peudeh Pantai Labu hana sempat geudeungoe dakwah bak malam lôn tuan dakwah di Caleu. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe geumat di teuntra dan polisi, teuntèe saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geumat di kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat di teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe dimat lé pelacur, untuk apa sih? Payah tanyong. Untuk apa? Na bungéh neumak leungkot ureueng inong peulacur, bèk bungéh neumak beuh, kareuna watèe takheun keu ureueng inong peulacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan peulacur, peulayan leulaki curang, peulayan leulaki curang. Nyan makna daripada peulacur. Meunyoe ureueng agam pih takheun peuwacur, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe iteumemat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana trép lé keumah-mah. Nyoe keuh ngon nyoe mak dimeucewek aneuk-aneuk droeneuh jinoe. Aneuk droeneuh nyang agam mak lheueh neupeusunat dijak meuranto keudeh Medan Banda Aceh. Kana umu 25 thôn diwoe sigoe-goe bak droeneuh jak saboh droe, alhamdulillah. Tapi gohlom na peureunah mak aneuk droeneuh dipeudeuh keumaluan bak droeneuh, hana mak, hana. Hantom peureunah sidroe aneuk muda dipeudeuh keumaluan bak mak dan ayah, padahai nyan mak dan ayah lahirkan jih. Sidroe aneuk gadih droeneuh mak, lheueh neupeuseukula SD, SMP di atak Banda Aceh keudeh Darussalam jak kuliah. Gohlom peureunah dipeudeuh keumaluan aneuk gadih droeneuh mak umu 22 thôn bak mak dan ayah teucinta, gohlom na peureunah noe. Meunyoe biet-biet sidroe aneuk gadih ditijik peureunah peuleumah keumaluan bak mak dan ayah, aneuk gadih nyan pungo mak, pungo. Sidroe aneuk muda meunyoe ditijik peuleumah keumaluan bak mak dan ayah, aneuk muda nyan mak ureueng pungo, seutreh han puléh-puléh lé meunyoe ditijik peuleumah. Teutapi lôn neuk bri thèe bak droeneuh mak, aneuk gadih dipat di kota Medan diteumeung kalon keumaluan aneuk droeneuh meulalui HP, dipeuleumah langsong meusurat peuneuntang watèe éh malam lam kama sidroe. Aneuk gadih droeneuh mak peureunah disaksikan keumaluan lé aneuk muda Jakarta dipeuleumah keudroe watèe éh lam kama. Nyan dum mak hana patéh punyok kèe neukoh. Maka HP zalim kelas kakap, bangsat donya akhirat. Nyan keuh nyan mak dimeucewek aneuk muda nyoe, mak hana patéh punyok lôn neukoh. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumèe hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe ayah, nyoe aneuk gadih, nyoe mak, gohlom na dukon, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Meunan mak cara meucewek jinoe. Neubeudôh droeneuh jak u peukan nyang mita keu surée mak hana lé ka keunong éh. Jak mita ôn bayam keudéh peugah hana lé ka lagèe. Leubeh mangat mita porno lam HP aneuk droe jinoe daripada mita eungkôt seuré peukat. Nyan ban mak cara meucewek jinoe. Maka 'an na beda cewek jinoe, 'an na beda cewek jameun, jiôh that-that. 'An na beda intat linto barô jameun ngon linto barô jinoe, jiôh nyan. Intat linto barô jameun nyan hai ka ikuti lawakah jinoe meutuah. Subhanallah. Beudôh linto barô dari meulasah lôn teungoh jineuk jak intat keunoe Juli meulasah jok. Poh 11 malam trok linto barô beurangkat lheueh seumayang Isya kamoe jameun intat linto barô. Jak ngon tapak kadang-kadang tapeue ngon geulita apui. Geujak intat linto barô keunoe meulasah jok nyang poh 11 malam trok. Aneuk muda meulasah jok mak 100 meter ipreh ureueng Jeunieb. Ngon rumoh dara barô jiôh, idéh idong, idéh idong, dara barô 100 meter. Meunyoe ureueng Jeunieb hana carông geubri saleuem, han trok linto bak dara barô. Kiban cara bri saleuem, kon lagèe saleuem lawét nyoe. Saleuem ureueng Jeunieb geujak geubri meunoe. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak sikeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, salam alaikum saudara lôn, ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi, meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bèk jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma, nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até, linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurimong sineuk na ngon seunang até. Nyan sadoe ulôn lôn teungoh jineuk mak geujak gampông meulasah jok Juli. Geubeudôh aneuk muda meulasah jok disambot saleuem cukôp that-that indah. Sunat saleuem bak teungku nyang jak sikeulian. Bak kamoe nyang preh teurimong saja. Waalaikumsalam, waalaikumsalam li ikhwanil hadirin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Hana bak kaméng, bak kaméng dijak duek boh go. Hana bak puyoh teungku beuh iku lhèe dupa. Hana meuharab di kamoe idang meureugoh. Peue nyang teungku boh kamoe anggab keu peunawa. Nyan sambot saleuem dari aneuk muda meulasah jok Juli mak. Meuiseuk linto barô tujoh boh langkah. Poh 1 malam barô trok linto barô ateueh peulami. Nyan intat linto barô jameun nyan. Intat linto barô jameun. 'An na beda ngon intat linto barô jinoe jok. Intat linto barô jinoe uroe nyan, uroe. Beudôh linto barô dari Jeunieb intat keunoe meulasah jok. Poh 11.30 trok linto, dan kadang atôi idang luwa poh 12 tamong linto bak rumoh dara barô. Geubeudôh teungku geuchik, ureueng agam 10 droe, ureueng inong 20 dalam laén bak tenda pajoh khanduri. Lheueh pajoh khanduri seurah teurimong linto barô geuchik ngon geuchik. Cok linto barô peuduek ateueh peulami. Lheueh peuseujôk-peuseujôk, foto ka foto, teungoh mangat foto dara barô ngon linto barô ateueh peulami, deuh tadeungoe di meuseujid mak. Geubang luho. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lôn keuneuk tanyong bak mi lôn di meulasah jok Juli. Na mak dara barô meulasah jok Juli teungoh duek peulami dua ngon linto barô geubang lam meuseujid. Dikheun lé dara barô bak linto barô, "Bang, ka watèe luho bèk lé taduek ateueh peulami, jak taseumayang luho, eunteuk deuh seumayang luho taduek lom ateueh peulami." Na mak dara barô meunan? Hana. Hana. Meunyoe na lam gampông meulasah jok dara barô pakat jak linto ngon jak seumayang luho, trok seumayang ilèe, kèe lakèe pèng bak gubunur Aceh, 1 miliar keu linto barô, keu dara barô nyan mak. Kèe lakèe bak gubunur kèe teuh. Nyang keujeuet meunyoe ka ubah adat nyang ka geupeudong lé ulama Aceh na nyan, seunang até ureueng kafé. Meunyoe ka ubah adat nyang ka geupeudong lé ulama Aceh, seunang até ureueng kafé. Pakon seunang até ureueng kafé mak? Kalimat kuasa nanggroe nyoe lé kafé beureuji. Cata jih tapeugah inoe treuk. Maka di Aceh nyoe hana peuninggalan RI meusapeue that. Hana. Meusapeue that. Jalan Banda Aceh Medan, peuninggalan Belanda keupada bansa Aceh. Rèng geulita apui dari Medan tatrok Banda Aceh, peuninggalan Belanda keupada ureueng Aceh. Jalan Takengon Bireuen tapeugöt lé Belanda keu ureueng Aceh. Jalan Takengon dalam Meulaboh keudeh trok Banda Aceh, ata Belanda jôk. Bak Sala lam kota Banda Aceh sampai trok Sabah, sampai trok di Meulaboh nyan raya, ata Belanda pula. Trok bak hukôm ata Belanda ka ubah. Maka ka ubah-ubah adat nyang ka geupeudong lé ulama Aceh meutuwah. Seunang até ureueng kafé, ureueng chik lôn tuan mandum jinoe. Maka seunang até. Karena nanggroe tanyoe mulia that geubri lé Allah, mak, ulama Aceh cukup carông-carông tanyoe, mak. Kitab Lapan geukarang di Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Mantong bahasa Aceh bak lapéh kitab Lapan, walaupun kitab nyan teubiet Semarang. Bahasa Aceh, "Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa ana seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Anjai subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina." Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh, mantong bak lapéh kitab Lapan, walaupun kitab nyan teubiet di Semarang. Akbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Bayan Tajali nyang karang lé Teungku Syiah Kuala, Masailal Muftadin li Ikhwanil Muftadin, masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tamat beuet Quran 30 boh juz wajéb nyan phon ilée Masailal Muftadin, nyan karangan Teungku Syiah Kuala lam meuseujid raya langsong. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab. Ulama Aceh karang kitab keuramat lom sigoe teuk nyan, kiban tingkat keuramat ulama Aceh. Gohlom na ulama ateueh rhueng donya nyoe nyang mampu sambot neum bom bak Belanda hana meuledak keucuali ulama Aceh meutuwah. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu sambot neum bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe buleuen, plup, sambot neum bom geudatang. Ikalon lé Belanda, "Ye, hai Samot, siapa dia?" Hana mungken disambot neum bom, seluruh dunia ka kujak gohlom na ureuëng mampu sambot neum bom lam até Belanda. Nyan nyang irhom neum bom nyan teuka ka maté keu lam até Belanda. Lagée ureuëng sambot bola mak geusambot neum bom Teungku Chik Tanoh Abée. Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik Tanoh Abée. Geukawot Belanda nyan dah, ya kan oleh. Nyoe kiriman gata nyak ka lôn sambot. Tacok tapo gampông tapeuleumah bak ma. Ngon tak malam nyoe mantong aneuëk bom geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abée bak Museum Belanda. Na jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abée barokon tiep thon na pamflet bahasa Belanda. Jinoe wallahu alam teuntang na dua langkah ka. Geudeungoe lé Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua. Teungku Chik Tanoh Abée geusambot aneuëk bom bak Belanda hana meuledak. Subhanallah, sahabat lôn tuan. Mampu geusambot aneuëk bom bak Belanda hana meuledak. Pakon hai rhom ateueh kée sineuk lam até Teungku Chik Awe Geutah. Geubeudôh Teungku Chik Awe Geutah nyan geutôb tungkat, geujak keudeh u Seulimum Tanoh Abée, geujak beusalaman dua droe ulama Aceh, geujak mumat jaroe Teungku Chik Awe Geutah mantong geulumpang dua ngon Teungku Chik Tanoh Abée. Bak mumat jaroe nyan keuh teubiet keucamatan di Aceh Rayeuk saboh, Keucamatan Seulimum. Asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Awe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abée, hana keucamatan hai mak di Aceh Rayeuk nyang na Seulimum, nyang na Chik Tanoh Abée. Tunan hebatnya ulama Aceh. Maka cukup tasesalkan, cukup cilaka mak lahé ulama-ulama lawét nyoe mak dipeusesat ulama Aceh. Na'udzubillah min dzalik. 13 droe ulama Aceh ka teuka lé sinoe keunoe, silakan jak Banda Aceh jak cok buku balum wartawan jeuet catet. Nyang peutama Teungku di Binjai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông pép rukok nyan, carông kalon kutika. Teungku di Binjai dari Turki ahli hisab, carông kalon kutika. Nyang keudua, Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe, nama geuh Saidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim. Abu Lam Peuneuen, peulindong tanaman lada. Nyang keulhée, Teungku Syekh Abdul Qadir, Islam 100%. Meunyoe na aneuëk muda dipiep rukok bak jalan lam buleuen puasa, takue bukok. Nyang keulimong, Teungku di Anjong. Nyang keunam, Abu Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Abi Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuëk brand lé Belanda sinaleh, sigunca hana mampam, jak kalon na buku bak lôn tuan. Nyang keutujôh, Abu Panté Cermen, pencetus khanduri tulak bala. Wot Ibu simpang jalan, lheueh beureutéh, khauri blang, khauri Nabi Adam, khauri mulod, khauri thon keuma teuh. Bu Abu Panté Cermen lam noe. Nyang keutujôh, Teungku di Tuan Dibôh, Ibôh Pidie kuburan di Aceh Rayeuk. Nyang keulapan, Tuan Dibôh, Ibôh Pidie kuburan di Aceh Rayeuk. Ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang ke-10 dan ke-19, Abu di Jeureuti, Teungku Lhok Tapak Tuan. 13 droe ulama Aceh, ka iteuka lé sinoe keunoe, hana beurani diprang 13 droe ulama Aceh nyan. Tapi lahé ulama lewat nyoe, dipeusesat ulama Aceh. Naudzubillah, geujak lé ma geujak. Kata keu, dua tingkat nyan. Dumnan hebatnya ulama Aceh, kan mudah-mudah mak. Masailal Muftadin li Ikhwanil Muftadin, Karangan Teungku Syiah Kuala indah sekali kata-kata. Geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geuyue deungoe sagai bak tanyoe. Soal, jika kita ditanyai orang, apa arti awaluddin itu? Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Miseue ditanyong lé gob nyang toh asai-asai agama, tajaweueb lé gata, awaluddin itu ma'rifatullah. Asai-asai agama turi Tuhan. Nyoe gohlom taturi Tuhan, gohlom taturi droe teuh. Nyoe gohlom taturi droe, gohlom taturi mak ngon ayah. Nyoe gohlom taturi mak ayah, gohlom taturi gurée. Nyoe gohlom taturi gurée, gohlom taturi nabi. Nyoe gohlom taturi nabi, gohlom taturi Allah. Nyoe gohlom taturi Allah, 60 thon umu peuet tra taboh nam nyoe kon pungo ka keu bangai. Maka tauhid Teungku Syiah Kuala mak bék kajak peusaban lagée tauhid-tauhid ulama nyang trok leubeh nyoe keunoe. Teungku Syiah Kuala pernah geuhôi Teungku Imum Meunasah. Teungku Imum, nyang toh Tuhan? Allah Abu kon, Allah kon Tuhan. Astagfirullahalazim Abu, masa Allah kon Tuhan? Allah kon Tuhan meutuah. Allah kon Tuhan. Tuhan, Allah nama Tuhan. Meunyoe Allah nama nan lé Tuhan, nyan lôn teurimong gata nyang toh Tuhan. Han jeuet jaweueb meuthon-thon mak. Nyan tauhid Teungku Syiah Kuala, na'udzubillah min dzalik. Han saban lagée tauhid-tauhid nyang trok nyoe. Saboh kata-kata lam kitab Masail Lam Hai tapeugah. Asai-asai agama turi Tuhan. Kiban cara mak taturi Tuhan, seudangkan geutanyoe meuseumayang gohlom beutôi. Inoe tapeusapat neukalon hi droe, mak neukalon hi nyoe lé lagée lôn keuneuk peugah jinoe, sang nyoe dak ureueng agam ka meunan sang hi. Nyang le ureueng nyang le that-that seumayang ureueng inong ngon ureueng agam mak, tapeuriksa seumayang gohlom meuteurimong saboh rakaat Allah. Hana patéh, neudeungoe inoe. Nyang le that-that gohlom meuteurimong seumayang Allah bak sami Allahu liman hamidah. Nyoe lagée lôn kheun tawakon. Karena hana tapeugah majlis-majlis taklim, hana pernah tabeuet-beuet. Padahai lôn kai peuhareuem beuet jinoe. Peuhareuem beuet. Ha. Nyang le ureueng kheun sami Allah meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang walaupun umu neuh 70 thon, nyoe kon. Nyang keu jeuet peunteng that nyak peugét majlis-majlis taklim. Peubeuet lam meuseujid lam meunasah. Sigoe minggu payah lhée goe, han keumah simalam. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumayang. Oh man hai teungku nyang beutôi kiban teungku nyang beutôi meunoe. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peutama man alayan mil, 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 min syai'in ba'du. Nyan nyang beutôi. Man pakri teungku ilôn nyoe malam nyoe barô kudeungoe lagée nyan cara sami Allah. Hana peue-peue mak, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Watée teungoh seumayang suboh neuubah laju mak beuh, sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Watée seumayang suboh singoh beungoh hai mak neuubah laju, berarti lheueh seumayang suboh droe barô geukira tamong singoh beungoh mak eu. Peue tamong? Tamong Islam mak singoh beungoh. Nyan keuh dup. Nyan keuh jeuet peunteng that-that hai meutuwah ka peugét peungajian lam meunasah beuet. Beuet. Di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula bak dua boh jih peunteng, nyang leubeh peunteng jak beuet keudua mak sikula. Neucok aneuk neujok bak dayah 3 thon, andai kata neuwoe bak Allah aneuk nyang ka jeuet meudoa. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min munkar wa nakir. 3 thon. Neucok aneuk neujok bak rumoh sikula TK 3 thon, SD 3 thon, neucium doa sigoe maté. Gohlom mampu mak dimeudoa keudroe. Maka leubeh peunteng jak beuet ngon jak sikula. Maka neukalon mak pakon aneuk ureueng jameun, kadang aneuk-aneuk jameun 7 thon umu ka terong di meunazam, 5 thon umu ka jeuet meunazam, seulaweuet-seulaweuet Nabi. Nek geutanyoe mak geupeuéh cucoe lahé geumeunazam, dideungoe lam miak lahé lagée misi lôn di jinie. Watée geupeuéh adék lôn lahé geumeunazam, lôn deungoe that jinoe mantong jeuet hafai. Kiban geumeunazam. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phon Kasim, aneuk dua Abdullah. Keulhée Zainab, peuet Ruqyah. Nyang keulimong, aneuk Ummi Kalsum. Teuma keunam tuan Fatimah. Peuet droe inong, aneuk dua droe agam. Bak mak nyang phôn Tuan Khadijah. Nyang keutujoh aneuk nama Ibrahim. Keusudahan bak Maria. Nyan tujoh droe aneuk-aneuk Nabi. Wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Teungoh teucoe lahé geuarah ija umu. 3 thôn aneuk Aceh di Lahayun, ditreun Lahayun ka jadi munazam. Nyan duek hebat nyan. Jinoe hana lé mak-mak hayeu-hayeu meunan, ka imé hayeu alat-alat musik. Imé alat-alat lagu dangdut, lagu-lagu barat. Hasil wawancara mahasiswa Amerika mak dijak u Aceh wawancara ngon Kawaket. Islam di Aceh nyoe watée peunikahan padub boh syarat. Nyang peurtama wajéb kheun, beujeuet baca Al-Quran. Nyang keudua beuna meuskawen beuna mampu. Nyang keulhée beuna saksi dan wali. Dikalon, pakon ureuëng jameun watée geumuprang ngon Beulanda, jameun hana beudé di Aceh bisa-bisa meunang, kareuna ureuëng Aceh le keuramat-keuramat, le seulaweuet-seulaweuet, le nazam-nazam. Dideungoe lé Amerika dicetet. 5 thôn tempo Amerika jak pareksa mahasiswa Beulanda keunoe u Aceh mak, ka dikirém hayeu keunoe u Aceh. Ayue nyan na alat-alat musik, lagu-lagu barat, lagu dangdut, kareuna jiteupeue Aceh le ureuëng keuramat. Trok bak tingkat nyan kafé dipike mak, tanyoe hana trok keunan tapike mi dan ayah. Maka kadang-kadang aneuk manyak inoe ka dihayeu lé hayeu, dimeulagu lé hayeu, lagu-lagu dangdut, lagu-lagu barat. Aneuk ureuëng Aceh jameun mak keu meunazam keudroe lé masyik-masyik maka jeuet meuseulaweuet. Lôn ulang bacut seulaweuet nyan mak beuh, lôn tanyong bak droeneuh inoe biôk. Aneuk Nabi na tujoh droe beutasoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhée Zainab, peuet Ruqayyah. Soe na lam kawan nyoe aneuk agam-agam nyang tingkat SD glah dua nyang nan Kasim, ci ék di podium keuneuk bri hadiah dah. Peuék tanggong cit keunoe. Soe na? Soe na aneuk agam-agam tingkat SD nyang namanya Kasim, kubi hadiah 100 ribée, ci peuék tanggong keunoe. Na? Hana, hana lé, nyang na lagée hana lé mak. Nan kolot that-that. Nyang phôn Kasim, 12 keulhée Zainab, peuet Ruqayyah. Soe na aneuk-aneuk inong lam gampông Jok Juli nyoe mak, nyang nama Zainab ngon Hindun, tingkat SD glah dua nyan rayeuk kubi hadiah sidroe 200, ci peuék tanggong keunoe, peuék ju, bagah, nyang pat rinyun. Na, na. Hana, hana barang lé mak. Malah jinoe barô meumai hamil peurtama protes ju bak bang, "Bang, kalau nyoe lahé sinyak kali nyoe nan jih barô beugon boh meunan nan lôn bacut nan jih bacut, bang, beuh kiban cara lôn boh nan gata bacut nan lôn bacut." Beuna singkatan lah nyak keu aneuk teuh. Nan droeneuh Umar, nan lôn Ramulah, neuboh ju Uram. Uram meutre teuh. Payah taboh nan lagée nama-nama Rasulullah. Apabila lahé aneuk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara mak. Peurtama phôn nama beuceudah bak ék meutuwah óh tameuhôi keu jeuet keu doa. Nyang keudua, tajari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhée tajak jok jak beuet, jak meununtut bak ulama. Nyan hak ayah, kon hak mak. Tapi neuboh aneuk, nan aneuk lé mak nyang gét-gét silakan, hana hareuem bak agama mi dan ayah. Gét that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Taboh nan aneuk nyang gét-gét nyoe, taboh nan aneuk Damri Yati, Yati na ureuëng, nyang ikeue Damri nan moto. Macam-macam taboh nan aneuk, maka ka gadôh di adat istiadat. Maka ureuëng chik lôn tuan mandum nyang ka trok keunoe droe malam nyoe mak neujak beuet, ya, lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn deungoe, beuet lôn tuan lôn peudeungoe bak droe. Nyoe tacok saboh beuet Syekh Abdul Qadir Jailani. Na beda geuh nyan beuet, na beda tanyoe beuet. Syekh Abdul Qadir Jailani ya beuet mak. Nyan neuturi Syekh Abdul Qadir Jailani. Payah lôn peugah bak droe sabab hana neuturi, lôn pih hana cit beda wan treuk. Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet bak gurée nyang paleng teurakhir. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe, Abu, lôn keuneuk jak meugurée bak droe." "Soe nan gata?" "Abdul Qadir Jailani." "Oh, gét that. Yakin gata tabeuet?" "Yakin, gurée." "Meuyakin gata tabeuet, jak mita apui saboh brôk lé." "Apui, Abu, apui. Meunyoe hana apui, hana jeuet lôn peubeuet gata." Nyan dum meuseuke apui masa Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet. Teuingat Abdul Qadir Jailani mak watée geujak bunoe na ureuëng tuha sidroe. Geupeudeb apui bak binéh jalan, geulayu jaroe geurahôb lé muka, geulayu jaroe geurahôb lé muka. Na Abu likot ureuëng tuha peudeb apui sidroe bunoe, ciak balek lakée biôk waleh geuyue lé gurée. Geubalek Abdul Qadir Jailani bak ureuëng tuha peudeb broh mak. Geujak geubi saleuem, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam. Soe gata?" "Abdul Qadir Jailani, Abu." "Bobot tajak keunoe?" "Amanah gurée geumita apui bacut, meunyoe hana apui hana jeuet geupeubeuet." "Oh, apui." Geujangak sigoe treuk ureuëng tuha nyan adak Abdul Qadir Jailani. "Taci kalon sigoe aneuk mata lôn padub neuk." Geujingeuk Abdul Qadir Jailani, "Sineuk, Abu, sineuk. Taci suet aneuk mata gata, kulôb lam mata kée, beureujeuk kamat apui." Astaghfirullahalazim. Lôn seuk aneuk mata lôn, lôn pulop bak mata droeneuh Abu barô neubi apui keu lôn. Nyoe, nyoe gata tajak beuet. Geupike lé Abu Abdul Qadir Jailani, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe sang kon manusia basa, sang malaikat. Lôn lôn jak tuntot iéleumé Allah. Teungoh geupeurintah lé gurée lôn jak mita apui nyan Allah nyang yue bak lôn. Alheuh nyan trok apui-apui geuyue seuk aneuk mata lôn, geuyue pulop lam mata geuh nyan Allah peurintah. Meunyoe meunan nyoe, nyoe aulia Allah. Kareuna lôn jak tuntot iéleumé Allah, hana yum benda bak tuboh lôn, hana yum aneuk mata lôn, meuyum that iéleumé Allah. Deumi iéleumé Allah, Abu Abdul Qadir Jailani seumeujak ubit ka na hikmah keubeuranian geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuculok mata jaroe lam mata, plup, geutarek mata, plup, geupulop bak mata po apui. Dum nan mak Abu Abdul Qadir Jailani jak beuet. Cok neuk apui jak beuet. Geucok apui geupuwoe, trok bak gurée, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Kana apui nyan?" "Kana, Abu." "Pakon meudarah muka?" "Hana geubi apui, Abu, meuhana lôn suet di mata lôn, lôn pulop bak mata po apui." "Alhamdulillah, kana tujoh droe ureuëng beuet bak lôn ngon gata, meutuwah. Kana tujoh droe ureuëng beuet bak lôn ngon gata, Abu Abdul Qadir Jailani." Geutajô gurée geurahô muka mak, digisa aneuk mata bak sot Syekh Abdul Qadir Jailani. Isinan keu geubeuet malém Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka daerah Nanggroe Aceh na nyan, ureuëng meu'en silek, ureuëng péh parang, ureuëng seumeumbo, ureuëng meurajah, ureuëng pakék iéleumé sigala keudè iéleumé, beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Wajar geupeubeureukat, kareuna nyan ban cara geujak beuet mak, bék tapeuhareuem ureuëng peubeureukat kubu, bék tapeuhareuem ureuëng peukat gurée. Wajar geupeubeureukat kareuna dum nan geutuntot iéleumé Allah mak, Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, nyan ban cara jak beuet Syekh Abdul Qadir Jailani. Jinoe kadang-kadang aneuk nyoe mak jak beuet keunoe meulasah saboh kaca geulakée minyeuk panyöt lé gurée, "Teungku, kamoe donya, mak, kamoe donya." Nyan dum mak ureuëng jameun jak beuet, pakon di jinoe mak watée ureuëng meurukon geupeubeureukat Teungku Syahid peuet beuet, beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang, bak geujak muprang kafé Beulanda. U Tunong bacut meunasah Lheueh Simpang, u barôh nyan kubu syuhada, 44 droe dalam kubu nyan. Teumasok keunan bayi gohlom na, cukôp keuramat mak, pakon geupeubeureukat lé meurukon mak, hana saban mak inong Aceh jameun ngon inong Aceh jinoe. Inong Aceh jameun lakoe mak geujak prang kafé geuh nyan hamé 9 buleuen, geukheun bak lakoe, "Bang, hana lôn idhin droeneuh jak muprang meunyoe hana neumé lôn. Meunyoe neutem mé lôn bak prang, lôn idhin droeneuh jak muprang. Sigoe tajak bang, sigoe tawoe," makna peurumoh. Geumé lah peurumoh jak muprang. Trok keunan bak lahan prang Beulanda di teungoh keudè Jeunieb mak. Dikacak budé di lakoe, krup geuwa lakoe geuh, hawa geubeusyahid sigoe ngon lakoe. Sineuk aneuk budé keunong ureuëng lhée droe. Tumbôh rueng peurumoh, bayi lam kandungan dan maté lakoe sineuk aneuk budé. Maka beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang bak geujak muprang kafé Beulanda. U Tunong bacut meunasah Lheueh Simpang, u barôh nyan kubu syuhada. 44 droe dalam kubu nyan teumasok keunan bayi gohlom na. Pakon geupeubeureukat mak, dum nan mak keubeuranian inong Aceh jameun. Inong geutanyoe Aceh jinoe mak, 3 buleuen ék lakoe lam konflik beureusaha, ilakée taleuek lhée ya. Nyan keudum, naudzubillah min dzalik. Nyan ban mak peujuangan di Aceh. Maka le that keuleubehan-keuleubehan geubri lé Allah. Nyang keujeuet nanggroe tanyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Iskandar Muda lahé di Aceh Rayeuk ya. Di gampông Darul Kamal Aceh Rayeuk. Nan ayah Iskandar Muda Raja Meukuta Alam. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Watée Iskandar Muda ka na umu 9 thon geulantik sultan di Aceh, hana geutem mak gohlom na iéleumé Allah, iéleumé dayah. Geubeudôh Iskandar Muda geujak beuet keunoe Rubèe Pidie bak Teungku Syekh Muhammad Amir Rubèe. Padub na treb beuliau tinggai lam dayah, watée ka jeuet keu ulama, barô geuwoe u Aceh Rayeuk watée geutem dong sultan di Aceh. Alheuh nyan Syekh Muhammad Amir Rubèe mak geuseutôt keudéh u Aceh Rayeuk, "Assalamualaikum, Bacut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe, Bacut, seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah teurasa seupi, Bacut. Maka trok langkah lôn keunoe dak lakée Iskandar Muda lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani, neubri, Bacut." "Alhamdulillah, Abu, bak lôn seutuju that-that meunikah aneuk lôn tuan Iskandar Muda ngon Putroe Sani aneuk gurèe. Tapi lôn lakée idhin bak abang lôn ilèe. Meunyoe na idhin abang lôn, alhamdulillah ka jeuet." Geuidhin mak lé abang mak Iskandar Muda untuk meunikah Iskandar Muda ngon Putroe Sani aneuk Teungku Chik di Rubèe Pidie. Alheuh meukawen Iskandar Muda ngon Putroe Sani aneuk Teungku Chik di Rubèe Pidie, lahé aneuk nyak lhèe boh. Nyang peutama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Syafiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam, nyan aneuk phôn. Nyang keudua inong saboh teuk tuwoe lôn tuan mé buku nyan. Nyang keulhèe Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk, nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah meutuah. Mirah pupuk namanya Abdul Jalil Syah, keunong fitnah. Nyang bahwa geumeuzina ngon putri istana. Difitnah karena Iskandar Muda bék na keuturonan di Aceh. Aceh cukup hebat geupeudong huköm. Huköm zina rajam. Geupike lé keunong huköm nyang geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda geuseumayang tahajud mak simalam geulakée peutunjuk bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn hana lôn kalon aneuk lôn dimeuzina. Tapi nyang lôn lakée bak Droe Allah peutunjuk saboh, lôn rajam atawa bék. Meunyoe aneuk lôn mirah pupuk hana lôn tem rajam, kiban lôn rajam aneuk-aneuk muda laén keutika dimeuzina." Maka keuputosan Iskandar Muda peutunjuk di Allah, mirah pupuk wajéb rajam. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Bireuen, dua krek kata-kata Iskandar Muda mantong geukeubah lam buku Aceh keutika geurajam mirah pupuk. Wahai bansa Aceh, wahai aneuk gadis Aceh, wahai aneuk muda Aceh, wahai ulama Aceh, lihatlah di hadapan saya, anak saya kandung satu-satunya, Abdul Jalil Syah mirah pupuk. Iteubiet kata Iskandar Muda dua krek, maté aneuk lôn meupat jeurat, tapi meunyoe maté adat hana pat tamita. Wahai pemuda Aceh, wahai gadis Aceh, wahai ulama Aceh, maté aneuk lôn meupat jeurat, tapi meunyoe maté adat hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam mirah pupuk, hanjeuet peugadôh lam nanggroe Aceh, mi dan yah. Duek mak, duek nan mak Sultan Aceh Iskandar Muda watée geumat huköm di Aceh. Maka Iskandar Muda geupeugah lam buku Aceh, lam kitab ulama Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggot lhée boh umpang, lhée boh umpang jeuet peurara janggot. Meunyoe kon dasar dayah, itu bukan ulama. Pakon jih geupeugah meunan? Jameun hana sikula nyan, hana sikula. Baroesa bantuan sikula SD geupeudong di Belanda. Ureuëng Aceh hana seunang sikula SD jameun. Karena SD tapeudong di Belanda. Sikula di Aceh sikula partikulir min madrasah. Ipike lé Belanda, ipike lé Cina. Meunyoe hana tapeudong sikula laén saboh hanjeuet jak sikula Cina, hanjeuet jak sikula Belanda, maka meujampu Cina, sinan Belanda, sinan Hindu, sinan jak sikula. Geukheun ulama Aceh, bék panyang that kajak sikula, nyak beuh takot jeuet keu kafé. Teunyata nyoe mak lagée geukheun nyan, nyoe. Bék panyang that kajak sikula takot jeuet keu kafé beuh, teunyata beutôi. Oh, takalon buet awak nyoe lam sikula. Teurasa-rasa jak kuliah meuhana meucewek hanjeuet lam ma keudong. Nyoe keudong, meuhana meucewek entah hanjeuet jak sikula, beuwajéb meucewek. Teurasa-rasa lagée nyan mak. Nyang geupeugah lom Aceh mandum beutôi cit, nyang keujeuet nanggroe-nanggroe teurasa lagée nyan rupa mi dan ayah. Maka Iskandar Muda mak, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama walaupun janggot lhée boh umpang. Pakon mak ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah kira ulama? Ulama Aceh na nyang geujak beuet 30 thon, 30 thon geubeuet lam dayah, 20 thon geubeuet nyang meutuléh, 10 thon teuk nyang hana meutuléh. Nyang hana meutuléh peue? Huköm andai kata, huköm miseue. Andai kata sidroe ureuëng inong geujak meuladang, andai kata datang seekor anjing diperkosa perempuan tersebut, andai kata hamil, andai kata melahirkan. Nyan huköm andai kata. 20 thon geubeuet nyang meutuléh, 10 thon teuk geubeuet nyang hana meutuléh huköm andai kata. Nyan dayah nyan, dayah. Abu, ka lôn geujak meuladang u glé baroesa. Teuka saboh asèe diperkosa, ka lôn lé asèe, Abu, ka na yö ka asèe teukoh yeuh meugeutheun treuk. Oh. Jinoe ka lôn Abu ka mumè. Oh. Inoe aneuk keumuen lôn Abu ka lahé, inoe agam cukôp lagak, aneuk ka na umu 15 thon Abu. Oh, na peue lôn keuneuk tanyong bak Abu? Gèt, peue tatanyong? Nyan aneuk keumuen lôn na wajéb seumbahyang Abu? Wajéb seumbahyang. Abu, ka lôn hana lakoe. Hana lakoe. Gohlom geumeukawen, diperkosa lé asèe ka lôn. Lahé aneuk manyak nyan. Nyang lôn tanyong bak droe, aneuk keumuen lôn nyan na wajéb seumbahyang? Wajéb seumbahyang. Dijih yah yah asèe, hai Abu. Adak yah yah asèe wajéb seumbahyang. Peue lom yah geutanyoe? Kon asèe. Nyoe asèe yah dah. Seudangkan aneuk manyak nyan yah yah asèe wajéb seumbahyang, peue lom yah tanyoe kon asèe. Nyang keujeuet mak aneuk woe neupeugah bak aneuk cukôp sakét até teungku, aneuk dakwah peugah peugah teungku. Na aneuk manyak jih yah yah asèe wajéb seumbahyang, nyoe meutuah malam nyoe kupeugah bak ata lôn, maka nyoe kon asèe yah, ka asèe singoh ka seumbahyang aneuk beuh. Dum nan mak. Seudangkan aneuk manyak nyan yah yah asèe wajéb seumbahyang, peue lom yah tanyoe kon asèe leubeh pada wajéb mak seumbahyang. Nyang keujeuet lam dayah huköm andai kata, huköm miseue makna lam dayah. 30 thon tinggai lam dayah, 20 thon geubeuet nyang meutuléh, 10 thon teuk geubeuet nyang hana meutuléh. Maka ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama, kata-kata Iskandar Muda lam buku Aceh mi. Pakon mak nanggroe tanyoe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, mak, wajéb tabanggakan. Geukirém Islam mak keunoe Aceh lé Rasulullah, hana nanggroe laén. Kirém Islam. Kiban cara mak Nabi kirém Islam u Aceh, geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Dibai. Trok keunoe u Aceh na geumé aneuk saboh nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama lahé di Aceh nyoe, mak. Nyang peudong Islam di nanggroe Aceh, cucoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeudong Islam di nanggroe Aceh abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin aneuk Saidina Husain. Saidina Husain aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe hai mi, hai aneuk lôn, Nabi Muhammad deungon bansa Aceh nyoe, maka wajar that-that ma-eu tapeugét khanduri melahirkan, kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagée malam nyoe taadakan. Wajar that, mulia that-that nanggroe geutanyoe geubri lé Allah. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Sayyidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki geujak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan geujak beuet. Dalam dayah nyan lahé Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat sampai kiamat donya, mak. Nyang inan lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Maka keutika lahé lawét nyoe dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Maka ulama Aceh mak geupeugah memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot di Aceh. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Neukalon lam kitab nyan na jilid 3 teuntang hai khanduri Maulid. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Lam kitab Jannah jilid 3. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe mantong nyang jak keumeuntar meunoe uroe nyang halo-halo lam gampông, na jak keumeuntar bak meunoe uroe. Na, kana lagée lam kitab nyan. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan, tapeugét khanduri Maulid meunoe uroe, taundang jamé, tabri khanduri keu jamé, tasantuni yatim. Wa aghla makanan, menyediakan tempat. Tapeugét podium nyang lagak-lagak lagée nyoe, tatarek tenda, taatô kursi bak duek jamé, kana lagée lam kitab nyan. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh nyoe dong ateueh podium nyoe. Lôn tuan peugah bah lahé Nabi droe teuka deungoe, beuna geubri pahala lé Allah. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannati na'im. Oh, geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Na'im. Soe